Chiche. Adiós, Ricardo. No, es la primera vez que tenemos un papa argentino. Sí, histórico. No tenemos experiencia. Sí, histórico. No sé cómo puede ser la relación de los papas con sus países de orígenes. Si tendrán los mismos conflictos que tenemos nosotros ahora que lo estamos viviendo. No. Porque por un lado él se maneja extraordinariamente bien a nivel internacional y Esto pasó en noviembre igual, ¿eh? Sí, está haciendo Esto cosas que están contando. impresionantes. 2003. No, 2003. 2003. Pasó el 24 de abril al mes de haber asumido Francisco. Para, Por disculpame. eso, Esto es anterior. Disculpa, tiene mal el la información. 24 de abril de 2013. Tenía un 2003. mes de papá. Pará, entonces es otro contexto. Claro. Es otro contexto. Por es eso otro te digo, contexto. porque en ese momento ya el Papa Francisco había recibido a Mauricio Macri personalmente, por eso no cierra la cuestión ideológica partidaria. ¿Puedo darte una Yo información? tampoco- Sí, a ver. No, yo tampoco lo creo. Yo creo que es Una confusión. Es un hecho de confusión que seguramente él no debe haberse enterado. Sí me hace ruido, y ahí sí, indudablemente no soy correctamente política, me hace ruido que reciba a Eve de Bonafini. Me hace ruido, por más que él tenga que poner la otra mejilla. Yo no sé. Ahora, de Pero 2013 eso es acá no fácil le de mandó una explicar. carta a Margarita. Yo nada, tengo una pregunto. versión. A ver si Polimen. Eso es fácil de explicar. Los organismos de derechos humanos, más allá de Eve Bonafini y Estela de Carlotto, que en realidad no tienen diálogo y tienen muy mala relación entre sí, están detrás de otra cosa, que son los archivos secretos del Vaticano de la represión en la Argentina. Ese tema es mucho más importante No, sí, que pero cada uno de los Eve de liderazgos. Bonafini no es Estela de Carlotto. Eve de Son Bonafini dos personas muy diferentes, ha es hecho cosas muy injuriosas, muy feas en contra del Papa. Yo realmente me sorprendo con algunas personalidades que recibe, que verdaderamente Pero como no católica se puede ser más papista que el Papa, ¿no? No, a mí me pasa eso. Como dije que no iba a ser correctamente política, no lo soy porque estoy sintiendo eso. Y me duele que por error, que seguramente ha sido, no haya recibido a una mujer. Eso se va a solucionar a la brevedad Ojalá. ahora. Sí, ojalá. Ojalá. Sí, a ver.